En todo caso, na momento cu un presupuesto keda aproba, tur e stakeholdernan, tur e partnersnan, gobierno, parlamento, tur ta na espera di e tratamento. Hopi biaha esaki por causa tardansa den ehecucion di cierto proyectonan, pero tambe ehecucion di cierto ideanan cu bo tin prepara. Na momento cu e presupuesto keda aproba den sala di parlamento, esaki ta duna un animo nobo na comercio, na inversionnan, na gobierno tambe pa por continua cu tur e procesonan cu ta andando. Siguramente nos ta gradici Parlamento di Aruba pa e apoyo. Bou di e ministerio aki siguramente ehercicio pa yega na finanzas publica mas saludabel no tabata un ehercicio facil, manera nos a menciona, pero siguramente necesario y awor aki nos por continua cu e trabounan, cu e vision cu nos a pone nos dilanti y lo tin fondonan disponibel pa haci esaki, preparando ya caba si mi mester menciona hunto cu Minister di Finanzas, hunto cu tur e coleganan pa e presupuesto 2015, na unda cu nos lo ta presentando esaki caba ya den lunanan di september na Parlamento di Aruba, pa asina e por keda trata prome cu e fin di aña coriente ori.